Ирхи хӑна. Пирӗн паянхи хӑна вара нумаях пулмасть ҫул ҫӳреврен, пысӑк ҫул ҫӳреврен таврӑннӑ. Шӑпах унпа халӗ кун пирки калаҫатпӑр та. Пирӗн патра хӑнара паян пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ, ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштаракан Алексей Иванов. Леша, салам. Ырӑ ир пултӑр. Салам пултӑр. Эсӗ халӗ тӳрех ҫул ҫинчен студине ҫапла ҫитнӗ ҫитмен. Паллах ӗнтӗ, ҫул ҫӳреврен килни пӗр эрне те пирӗн пӗр эрне яхӑн ҫитрӗ ӗнтӗ. Эпир кайса килтӗмӗр Мурманскран Байкал кӳлли хӗрне ҫити. Вӑл Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ ятарлӑ ҫын пек акци пулчӗ. Шупашкартан тытӑнса эпир Пушкӑрт урлӑ, Тюмень урлӑ, Тюмень хыҫҫӑн Красноярска Хӗрлӗ Ҫыра ҫитсе, унтан Иркутск облаҫне ҫитсе, Иркутск облаҫӗ хыҫҫӑн Иркутск хулине те Байкал кӳлли хӗрне ҫитрӗмӗр эпир. Ҫавӑн пек ятарлӑ мероприяти ирттернӗ чухне ӗнтӗ вӑл Акатуй ятпа иртрӗ. Кашни регионта ятарлӑ концертсем пулчӗҫ, чӑваш ҫынсемпе тӗлпулу, вырӑнти чӑвашсемпе тӗлпулусем иртрӗҫ ӗнтӗ. Акатуй концерчӗсем ирттертӗмӗр тата ытти мероприятисем те. Чӑвашсем чӑнах та йышлӑ пурӑнаҫҫӗ-и? Паллах, чӑвашсем ҫак ҫул ҫӳреве кайса килнӗ хыҫҫӑн эп куртӑм, чӑвашсем пӗтӗм мӗнпур регионта та Раҫҫей тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ӑҫта ҫитсе килетӗн, унта чӑвашсем пур. Пӗрремӗш ҫитрӗмӗр Слакпуҫ ялне, Константин Иванов ҫуралнӑ ялне. Унӑн шӑпах та вӑл вӑхӑтра 127 ҫул ҫитрӗ ҫуралнине. Ҫуралнине халалласа ятарлӑ мероприяти ӗнтӗ, концертсем иртрӗҫ ӗнтӗ хаваслӑ уяв мероприятийӗсем. Унта, паллах ӗнтӗ, нумай чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Кайран ҫитрӗмӗр Тюмень тӑрӑхне, Тюмень хулине. Тюмень хулинче те, паллах, чӑвашсем нумайӑн. Унта пире тата туслӑ, хаваслӑ питӗ интереслӗ кӗтсе илчӗҫ. Ираида Масловӑна унта вырӑнтине тав та пысӑк тав калас килет ӗнтӗ. Тюменьтен ҫитрӗмӗр Красноярск хулине. Унта та, паллах, чӑвашсем йышлӑн. Тюмень тӑрӑхӗнче вара, Тюмень тӑрӑхӗнче пур чӑваш ялӗ тайгара, вӑрманта, чӑтлӑхра вырнаҫнӑ. Федераллӑ трассӑран 100 ҫухрӑм ытла кӗрсе кайсассӑн вӑрмана унта чӑваш ялӗ вырнаҫнӑ. Эпир ӗнтӗ вырӑнти халӑхпа калаҫсан пӗлтӗмӗр, вӗсем ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче унта куҫса килнӗ пулнӑ. Кам хӑйӗн ирӗкӗпе мар ӗнтӗ, Столыпин реформи вӑхӑтӗнче вӗсем куҫса килнӗ пулнӑ. Паянхи кунччен ялӗн ҫурри ытла унта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ иккен. Ялне пӑхсассӑн питӗ тирпейлӗ, капӑр курӑнать. 500 ытла ҫын пурӑнать терӗҫ унта. Хӑй пӳрчӗсем вара хӑшӗ-пӗрисене пӑхатӑн, чӑваш наци енӗпелен те капӑрлатнӑ. Калпӑр пӗрин лаҫҫи ҫинче тухьяпа илемлетнӗ питӗ пысӑккӑн ҫакӑн пек мӗнсене курма пулать. Вӑйлӑ. Апла пулсан тӗлӗнмелле нумай пулнӑ. Манӑн тӳрех ҫапларах ыйту пур. Ӑҫта анчах пулман, кунта, кунта, кунта вара вӑхӑчӗ те нумай пулман ӗт-ха сирӗн. Паллах, эпир тухса кайрӑмӑр майӑн 25-мӗшӗнче, каялла таврӑнтӑмӑр июнӗн 10-мӗшӗнче. Ҫав вӑхӑтра пӗтӗмпех ҫул ҫинче пулнӑ, ик эрне, ик эрне ытларах ӗнтӗ ҫул ҫинче пулнӑ. Ҫывӑрма та вӑхӑт пулман. Ҫывӑрма та вӑхӑт, вӑхӑчӗ паллах ҫывӑрас та килмест ун чухне. Региона ҫитсессӗн курас килет, нумайтарах каран ҫул ҫинче те ҫывӑрса илетӗп тесе шутлатӑн. Палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, пӗччен кайман ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ. Унта эпир кайнӑ пресс-служба шутӗнчен те эпир хатӗрленӗ ятарлӑ кӑларӑмсем радио валли тата телевидени валли. Зоя Аркадьевна Яковлева, вӑл пирӗн оператор пулнӑ, йӗркелесе пынӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех манӑн ӗҫтеш, эпир пӗрле ертсе пынӑ концертсем, ҫавӑн пекех материалсем пуҫтарнӑ вӑл Ирина Лампасова. Ҫавӑн пек. Каласа хӑваратпӑр, кӑшт каярах эпир Иринӑпа та калаҫӑпӑр-ха. Вот мӗнле кӗтсе илчӗҫ-ха чӑвашсем? Паллах, кашни ҫӗрте, кашни тӑрӑхра хӑйне евӗр кӗтсе илеҫҫӗ. Кукӑльпа, ҫӑкӑрпа ӗнтӗ, тӑварпа, как чӑваш йӑлипеле ӗнтӗ. Кашни тӑрӑхра хӑйне евӗр Тюмень тӑрӑхӗнче пире ятарлӑ гостиница та уйӑрса панӑ пулнӑ ӗнтӗ. Унта вара каялла килнӗ чухне те пӗр ҫавӑнта чарӑнтӑмӑр. Унта чарӑнсассӑн пире валли чӑваш шӳрпи пӗҫерсе хатӗрлерӗҫ гостиницӑра ӗнтӗ. Ҫавна тутанса пӑхрӑмӑр. Уйрӑлса тӑрать-и пирӗннинчен? Пирӗннинчен кӑштах урӑхларах пулчӗ ӗнтӗ унта вырӑнти столовӑй пӗҫернӗ пирки ӗнтӗ. Кунти чӑваш мӗне шӳрпи ӗнтӗ кӑштах урӑхларах тесе палӑртмалла. Аха. Чӗлхе вара, вот чӗлхе енчен илсен, вырӑнти чӑвашсем унта мӗнлерех калаҫаҫҫӗ-ха? Пирӗн пекех калаҫаҫҫӗ темелле-и е урӑхларах? Уйрӑмлӑхсем пур. Уйрӑмлӑхсем ытлах ҫук ӗнтӗ. Ӑнланма пулать апла пулсан. Ӑнланма пулать, паллах, пирӗн ӗнтӗ ун пекех уйрӑлса тӑмасть чӗлхе пӗр пекех. Ытларах ӗнтӗ унта кам ҫирӗммӗш ӗмӗрте, ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн ҫурринче куҫса кайнӑ пулнӑ, кам качча кайнӑ пулнӑ ҫав регионсенче пурӑнакансем ӗнтӗ. Вӗт-ха унта хӑй вырӑнче ҫуралнисем ӗнтӗ хальхи чӑвашсем, ҫамрӑксем. Чӑвашла хӑшӗ-пӗрисем пӗлмеҫҫӗ те, вӗсене вӗрентеймен. Калӑпӑр, вӗрентме вӗсен майӗ те пулман. Калӑпӑр, эпир вӗсемпе калаҫрӑмӑр-ха, пирӗн материал пуҫтарасси тата унсӑр пуҫне вӗсен йывӑрлӑхсене ыйтса пӗлесси пулнӑ. Вӗсем те палӑртаҫҫӗ, паянхи куна, калӑпӑр, Красноярск тӑрӑхӗнче вӗсене кирлӗ теҫ ятарлӑ кӗнекесем, чӑвашлисем фольклор енӗпе, ытти енӗпе вӗренмешкӗн, ачасене вӗрентмешкӗн. Вӗсен ҫук паянхи куна вӗсем спонсорсене те калӑпӑр пӑхса курать. Ҫавӑн пек ыйтупа та тухрӗҫ, тен, Чӑваш Енрен пулӑшу ҫавӑн пек тума пулать регионсене ятарлӑ чӑваш кӗнекисемпе тивӗҫтермешкӗн, тесе калаҫҫӗ вӗсем. Миҫен кайнӑ-ха эсир унта? Паллах, пирӗн ушкӑн чӑваш делегацийӗ пысӑк пулнӑ. Пулнӑ эпир икӗ маршруткӑпа ӗнтӗ, пӗчӗк автобуспала. Унта пӗринче 20 вырӑна яхӑн, тепринче 16 вырӑнлӑ автобус. Пӗтӗмпе те хӗрӗхе яхӑн ҫын тата унсӑр пуҫне икӗ ҫӑмӑл машинӑпа пынӑ. Чӑваш делегацине ертсе пынӑ ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев, чӑваш эстрада юрӑҫисем, ҫӑлтӑрӗсем унта Елена Османовӑна асӑнса хӑвармалла, Роза Степанова, ҫавӑн пекех Вячеслав Александров, эпир ӗнтӗ Ирина Лампасова, Алексей Иванов, Зоя Аркадьевна Яковлева тата тата ытти нумай пултаруллӑ ӗҫтешсем. Паллах, ҫӗнӗ туссем тупӑнчӗҫ пулӗ-ха. Туссем пирки палӑртас пулсассӑн тата тепӗр енчен каллех палӑртмалла ӗнтӗ эпир тепӗр тӗллев пире лартнӑ пулнӑ ӗнтӗ регионсенче Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ пирки ятарлӑ презентацисем хатӗрлесси. Ҫавӑнпа та эпир ҫав презентацисене кӑтартнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ ҫыхӑнусем йӗркелерӗмӗр регионсемпе. Вӗсем халӗ пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултараҫҫӗ, эпир вӗсем патне тухма пултаратпӑр. Калӑпӑр, тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче Пирӗн июнь вунтӑваттӑмӗшӗнче Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ ирттерчӗ регионсемпе тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухрӗ. Калӑпӑр, унтан Красноярск тӑрӑхӗсем тӳрех ҫыхӑнӑва тухрӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫав кайса килнӗ хыҫҫӑн вӑл шӑпах та пулчӗ ӗнтӗ. Ҫыхӑну йӗркеленсе кайрӗ ӗнтӗ. Ҫыхӑну йӗркеленсе пырать майӗпен. Енчен те тата нумайтарах ҫын пек тухса ҫӳресен ҫыхӑнусем пирӗн татах та нумайланаҫҫӗ. Вырӑнти чӑвашсем ытларах ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Халӗ кураҫҫӗ вӗсем чӑваш наци телевиденине те, чӑваш наци радионе те вӗсем интернет урлӑ итлепӗр теҫҫӗ пире калаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кабель телевидени урлӑ курапӑр теҫҫӗ пире вӗсем. Тата ыйтаҫҫӗ татах та нумайрах пире савӑнтар теҫҫӗ чӑвашла кӑларӑмсемпе. Эпир ӗнтӗ ҫакна ҫак паянхи кӑларӑмпа усӑ курса аякри чӑвашсене, аякра мар ӗнтӗ вӗсем пирӗн ҫывӑх тӑвансем, чӑвашсене питӗ пысӑк хӗрӳллӗ салам калас килет. Эпир сире манман, эпир сире татах та ҫитсе курпӑр. Калӑпӑр, тепре палӑртса хӑвармалла. Чӑваш ялне ҫитсессӗн тайгара ӗнтӗ Джогино ялӗ вӑл, ҫавӑн пирки каласа хӑвартӑм. Унта вӗсем теҫҫӗ, чӑвашран делегацисем пек ятарлӑ концертпа пирӗн пата хальччен те килмен теҫҫӗ. Эпир пӗрремӗш хут килекенсем пултӑмӑр. Татах кун пек чӑваш ялӗсем нумай-ҫке, эпӗ ҫавна каласшӑн. Пирӗн татах та ҫитсе курмалла вӗсене. Вӗсем концерт лартсассӑн курчӗҫ, куҫӗсем татах та йӑлкӑшма пуҫларӗҫ, вӗсен хаваслӑ туйӑм тата та чӑваш чӗлхине тата ытларах юратма пуҫларӗҫ вӗсем. Вӗсем савӑнчӗҫ, питӗ хӗпӗртерӗҫ. Хӑйсем вара Чӑваш Ене килесси пирки палӑртмаҫҫӗ-и? Вӗсем калаҫҫӗ хӑйсем тӑвансем те пирӗн теҫҫӗ, чӑвашсем чӑвашран тухнӑ теҫҫӗ, нумайӑшӗ астумаҫҫӗ хӑш районтан тухнисем. Хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ ӗнтӗ, калӑпӑр, Комсомольски тӑрӑхӗнчен ман тӑвансем пулнӑ теҫҫӗ, кам 1910 ҫулта куҫса килнӗ ӗнтӗ. Анчах та нумайӑшӗ ҫыхӑнӑва ҫухатнӑ, анчах та калӑпӑр вӑтам ҫулхисем вӗсем чӑвашла пӗлеҫҫӗ, калаҫаҫ. Хӑш-пӗр чухне йывӑртараххӑн ӗнтӗ кам калать, эпӗ тет пӗчӗк чухне вырӑсла пӗлме тет, халь, халь наоборот ӗнтӗ вырӑсла ытларах калаҫать. Чӑвашла шкулта вӗреннӗ тет. Паянхи кун вара шкулта вӗсен чӑвашла ятарлӑ уроксем ҫук кунта, чӑваш ялӗ пулсассӑн та. Кружок ятарлӑ мӗне кӑна ӗнтӗ вӗсем ачисене, пӗчӗк ачисене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Вот ҫав енчен. Ну, мӗнех, Лешӑна эпир пысӑк тав сӑмах калатпӑр. Чӑнах та, эпӗ вара тата тепӗр ыйтусӑр ниепле те ниҫта та яраймастӑп. Вот Байкал шывӗ чӑнах та тӑп-тӑрри. Байкал шывӗ пирки шӑпах та калама манса карӑм, тавах Вася аса илтертӗн. Байкал шывӗ хальччен те шутламан ҫын пек тӑрӑ, тӑп-тӑрӑ шыв, витӗр курӑнакан шыв тесе. Эпир ҫитрӗмӗр, калӑпӑр, ӳкерчӗк ӳкертӗм, ҫав ӳкерчӗк ҫинче те курӑнать, витӗр курӑнни, аялта чулсем выртни курӑнать. Эпӗ ӗнтӗ чӑтаймарӑм, ӗҫсе пӑхрӑм ҫав шыва. Ӗҫсе пӑхсассӑн... Вӗретмесӗрех. Вӗретмесӗрех ӗҫсе пӑхрӑм. Манпа нимӗн те пулмарӗ каласа хӑварасшӑн. Чиперех каялла сывӑ таврӑнтӑм. Шывӗ вара ҫӑлтинчен те тӑрӑрах, тасарах тесе палӑртрӑм эп хам валли. Питӗ тутлӑ шыв. Вырӑнти пурӑнакан чӑвашӑн та каласа парать вӑл, куҫса кайнӑ пулнӑ ӗнтӗ. Пӗр ултӑ ҫул тет, вӗрететӗп тет Байкал шывӗпе. Манӑн тет чейник ӑшӗнче пӗр шурӑ накип та нимӗн те ҫук тет. Тап-таса тет, паянхи кунччен те чайника улӑштарман та тет. Ҫавӑн пек тӑрӑ шыв. Пирӗн патра та ҫапла тӑрӑ ҫӑлкуҫсем пурах ӗнтӗ, анчах та тупас пулать вӗсене. Ну, мӗнех, Леша, эпир сана пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр, асӑрхаттаратпӑр телекуравсемпе радио итлекенсене. Пирӗн сӑмах малалла пырӗ-ха ҫак ҫул ҫӳрев пирки, анчах та эпир Ирина Лампасовӑпа калаҫӑпӑр. Халӗ вара пирӗн патра хӑнара Алексей Иванов пулчӗ.